Yo soy Arlene y hoy les voy a enseñar a hacer algo que es hacer una fogueta casera en casa, porque a veces tú quieres ir como a acampar, a hacer cositas, pero como que pues no te dejan y quieres estar un poco calentito. Y ahora pues les voy a enseñar la solución, que es hacer una fogata casera. Para esto vamos a necesitar papel, que ya lo tengo desde el inicio del video, que es... Yo tengo este que es así y vamos a quemarlo. Y mi hermano va a decir las instrucciones. Que esta no es su voz real, es muy editada, pero bueno. Este papel es muy amable. Bueno, así obtienen su fogata casera. Espero que les haya gustado el video. Y esto sí no se va a prender, así que ocupan su chancla a la mano. Cállate. Ay. Es solo mayores. Solo para mayores de 5 años en adelante. Y no, por favor, no usar en lugares flamables. E incluso adentro de tu casa es muy ¡Abajo de peligroso. la cama! Así que no deben de tratar de hacer esto solo porque una niña estúpida lo haga. Por favor, no dejen rastros y apáguenlo bien. Está abajo de la cama. Bueno, Gracias.